G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le yaꞈ nyi. Awˬ lawn chi aꞈ jeˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ le ve yehˇ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ k'o, teˇ ceuˬ le te-a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve. Naˍ liꞈ k'o nyi, naˍ liꞈ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ liꞈ chi yawˇ hk'e leh battery maˇ keu k'o yawˇ cawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'awꞈ suhˉ tehꞈ k'o yaˇ maˇ g'a yaꞈ. A shu teˇ nyi oˇ awˬ paˉ awˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te naˍ dawˇ chaw paˉ awˬ nyi k'o awˬ yanˇ chi maˇ hawˍ taˉ-oˬ. Chaw paˉ teˇ yanˇ chi kaꞈ naˍ liꞈ kaꞈ teˇ yanˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ maˬ. Chaw paˉ awˬ nyi k'o awˬ yanˇ awˬ peuˬ, chaw k'o maˇ peuˬ sheˍ. Hk'e te chaw paˉ awˬ k'o ma ve k'o awˬ lawn awˬ yanˇ chi, chaw paˉ k'o htaˇ ve k'awꞈ cawˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ sheˍ awˬ yanˇ chi kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ oˇ ve taˇ taˆ cawˬ htaˇ yehˇ g'a ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi beuꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ ve, laiˉ kaꞈ ca k'e k'o naˍ liꞈ nyi maˇ g'a leh naˍ liꞈ maˇ cawˇ laˇ k'o k'e k'e laˬ laˬ kaꞈ soˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law leh te ve yoˬ. Yehˇ ve awˬ hk'eun hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ chi loˍ jaˇ. Chi pa taw yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ tcuh ve teˇ nyi teˇ nyi liꞈ maˇ henˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e nyi ma luˬ awˬ g'aˇ soˇ jaˇ. Chi beuꞈ mawˬ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ g'a k'ai kaꞈ awˬ pa awˬ e laiˉ g'aˇ k'o kuˬ leh hawˍ ve teˇ te laˇ ve ngaˬ mawˬ htaˇ, a htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ tcuh ve, liꞈ henˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ la mawˬ. Liꞈ henˇ kaꞈ maˇ g'a leh chi beuꞈ awˬ cawˇ yaˇ hk'aw laˇ yaˇ kaꞈ meuˇ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ, hk'aw hk'oˆ kaꞈ maˇ g'a chehˇ k'o, awˬ pa awˬ e laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ceˇ bon loˍ a ngaˬ yaˇ k'o, laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'aˬ hk'e te yaw g'a tuˬ leh k'o, awˬ kaꞈ ceˇ mawˬ k'awꞈ tawˆ la tawˇ hkawˇ yehˇ ve k'oˆ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ chi kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui leh te g'a kuiˬ te g'a cawˇ kaꞈ te maˇ g'a k'o, dawˇ a tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Liꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le chaw le. A shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te g'a k'o ngaˬ hui dawˇ a tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ la cawˇ ve hk'aˬ hk'e le, leh g'a te g'a cawˇ ve hk'aˬ hk'e le, leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le. Chi lehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ lawn mehˍ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, uiˍ e maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ lawn caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tehˆ nyi gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ chi teˇ maˬ Roˉmaꞈ 12 hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a yiˇ uiˍ jaˇ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve Roˉmaꞈ 12 yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ laˇ ve ca nyi kaˇ naˉ uiˍ 1 leh 11 hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve hpehꞈ la piˇ lawˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˍ ve leh kaˇ naˉ uiˍ 12 te 16 Roˉmaꞈ chi kaˇ naˉ uiˍ 16 maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 12 leh 16 g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ k'o hpehꞈ la cawˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, peuˬ aˉ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ cawˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ cawˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ Roˉmaꞈ 12 kaˇ naˉ 1 leh 8 a ca nyi k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi a, G'uiˬsha taˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve, kaˇ naˉ uiˍ 1 leh 11 a ca nyi leh g'uˇ suhˍ ca nyi hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ teh a laˇ ve chi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve. Nyi Roˉmaꞈ 3:23 laˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ miˇ taˍ. Hkawꞈ 23 venˇbaˆ te ve awˬ hponˇ lehˬ suh-oˬ. Hk'e k'o teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ k'o maˇ yoˬ k'o suh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o suh ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu leh chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh kaˇ naˉ uiˍ 12 kaˇ naˉ uiˍ kaˇ naˉ 1 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a na g'a leh g'a hpehꞈ cawˇ ve chi, yawˇ ngaˬ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha taˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve.